Sei ding chu tam na lou nole na. Abul a kan tat ding, keima journey jong kan sei ding hin tu jingkah hi. Ahung lou teh chan a hin. Na het diu hin tuni hi 24 days tam kisan hon a strike bol diu va hi hung lut thei lou ahi. Simi toi a hung toi ahi. Kilometer 7 vel kenga lam jot ding pa chu Pathen ka thangvah in ka chapa in metro station chan bai a hung thai. Chuti lou a le ka hung lhun lou ding ahi. Mi Punjab, Haryana kisan hon border a kha tan uva police ho toh kidin te jeng u. Asun a jan a hin. An neocha lampi te kha ne ong lai ka chu kong kithol lut ahi. Pathen ka thangvah in. MPC ten Delhi a hi eimi tamtah um hin. Tuchung COVID-19 jeh in lam che tamtah. An lam Manika prayer share te hi na pom de po bun kitang ka sama. Tuin ka chu thi thim en tui ta ei hon bi nun. North East hoi khat cha nam ta lou tan te na a ngu ngan, a bom ngan, a bom ngan a kimui ka la ti. Ajo pha ho hin sung vela chan hung ding set na ve ta. Ata ban hin. Ka ga ngaito teng le, kei chun tuchung COVID-19 a hin, koima jong Christmas mang ding jong um ponte kana tin, hijongle. Ka kin na tam mama jong thupi behseh. Pathen ka thangvah in ahi. Keihon 23 ni chun Christmas ka mang u. Video muntin a ka then, ka lunghang in. Chuni chu ipi jeh ham. Ajeh chu COVID-19 coronavirus hi ka thei phat tapouvin keiho lam kon. Delhi kahung lhun chu mask kitoh sao sao jeng ka ning kital in. Kei hi ka kitoh a le ka hei thei ji lou ahi. Lampi ka jot vang vang chu ipi chu pai ding pou ka go jin. Ka sakhao chu rumal le hanky pou ka isa jin. Ka pum cha ka ne ka vet le. Mask a ne ka pai ji ta ne. Delhi border kahung phat na a chu, asia keneu cha kipan in mask a kitoh uvin, ka ning kital pi dan chu kei mi mask a toh bou ka ning kital ji. Hichan gei chu ka na hin, corona ha boi a boi lai tah jong chu mask ka kitoh pon ahi. A police ho ka ga mu phat phat le khun ka hanky ko ka ga kitoh ji ji hi chu ka na. Inui na diu khat ga sei tau a masa tan, Jesu pen nikho in. Inui a la nop chu na. Chapang khu apen lha kipat na aka le aphai ti chu. Kei ka be ka ji chu. Aka le a-o ngai. Ka sa sa jeng ding he. Ka chanu ahung pen a khun i ngai behseh in ka lungset ba le. Ani na pa ahung pen chu ipi tam ti la. Ka ching e. Anu umlou ka chang kei a ka don ahin, anu conference a che. Neo chai. Pathen koma ka taopi in, tujan le tutu me me nan sei lou ding ahi boi ka ti. An ti je ma. Ka lungpi hung hang tan, sellotape ka lai. Lai sese ka suhbit vai ni chu, ka kaipi jang ba ka ya. Mi kin khan bol lou de ya. Ka cha chu ka ngailut mo jong ahi pon, ama mi thusei nu le pa suboi louna dinga treatment ka pe. Atah tah e. Kikhopna dunga chapang in suboi ho nu le pa ni suboi chu. Mi toh kihoupi na chapang eltol chu koi mitmo, nu le pa mitmo chu la. Apen lha kipat na treat ngai. Chia chu nuina ding khat ka sei. Second na nuina ding ka sei chu, iti kum tam khat jong kana sei uvin. Aha nui loi jong nom diu e. Imacha kai lou vang kei games kichem mi kana hi. Hockey kana kichem in, cricket kana kichem in, ka kichep thanop man hilou ahi. Ipi jeh a ka kichep ham, cricket, hockey, football kichep chu ka thanop man a kichem lou. A gospel Pathen thu ngailut jeh a kana kichim. Themmo sakah jong tamtah kana thon. Hockey vang chu kiti le, ka school kai til a pat a kana kichim ahin. Ka kisei phat na lou beh in. Hockey hoitah na kichim leng Asian Game kana lhung ding ahi. Hichan gei chu kana nei. Hockey hi kana lunglut. Football ka kichep kit chu ipi a, football kahung kichepna hi ka jinei jou nung, jou sang ahi tan. Isam la umlou, mi toh hung din le, i vet le, loi ho chu la sam sao tah tah, i hi de tol. Lhaibut lou de de, Nepali hi de. Himachal Pradesh a, ipi jeh ham, line a kahung din u chu, nilhah seh le. Amaho chu thim a the thu, line a hung kiding chu. Captain ni ahung lhan teng le, kei chu anukha pen a eilhan jiu, chi Nepali imacha hilou. Hung, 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 iti. Kalunghang tai. Seipha hoi a nalhai dan ta striker a kalhai dong. Hey! Intin ho se. Kahung kichep uva le minute 5 in goal ni kahin khum in. Goal ni kahung khum chun kaloi hon kitang asai. Football career kaga bol dan hon sia vet le kitang asai. Chi kichem thei lou dei ho in noise chi pa ho te. Football kapeh chan chu kakom pastor ipi pi ahung tou tam. Football game rule imacha, game rule imacha kanei poi. Ahivang Pathen kathangvah e, football kakichep thei e katin. Ajing hi kei dinga pha hinte katin. Kei jong kasakhao dimset John Gospel kapu tan ahi. Ball le na kache chu. Line a hung ding chu a captain teni kei kichu ta. Nidang a chu la imacha hilou pa chu, a second ani ni ni a chu kaban a ilui tou va, kei langa, kei langa, kei langa chu. Kakichep, kakichep u le. Achaina khen kakichep jou in, kei jong, kei a ding jong. Pathen thu kihonna kasakhao va gospel chu aban ban in kahop pi. Kakicheppi ho jong chu tuchan a Pathen avahchoi uve. Hallelujah. Pathen min loupina dinga kasei chu. Chule, imacha hilou pen chu college team in jong kaga kon e. Kei hi sport hihen lang, ipi hihen lang, kakipat masang le khong katao lou uva le, ipi ham khat kato teitei. Nikhat hi bike a kache kon in katao hai, chapang khat kaga tang khan e. Ahivang serious lou e. Ahung tight a brake kamat na le, angai hi, akeng hi katoh kha jep e. Kakingaito, kakingaito a, o, kakipat a, Pathen koma katao lou chu. Ti kahung kigel doh e. Kangra hi final football peh dinga hi college team hon eikou kaga che chun. Kaloi ho sese koma chun. Football hi vai nga ding Pathen koma itao ding ahi. Amahon chu ami sing un kei chu taona kanei. Katao uvin e, final kakichep uve. Kona la kona an peu chu kei pa jong chu, o, kati. Athem jong chu kihil a amaho dinga chu avet hoi tah ani. Hung kisel u chu ajem talou. Sunga. Aji chu la kakisel u chu. Kakeng chung langa ga leng ball hung leng toh kitoh goal a kaga pelut kha. Anu, anu, kei la kathei na sana kapelut la hitalou. Amaho ave ho chu kaloi ho chun kile a pe he tana sa pai sa. Ula kuku kati cha, che thei talou. Kachunga kichom u le, khongai teri go kije lam la kapum changa ko chu. Amaho masanga chu la, kibai ding chu la kinom lou na mama jong chomcha chu kadin dan statue chu banga. Oh, Pathen, Pathen. Ei dang le singgam bom khat kaga mu ding. Kaga jo uve. Achi ho, chi kasei doh nom man chu tuni hi, inuina diuva chomkhat kanui u toh kati. Ipi le, tuni hi chamna lengpa Jesu pen nikho ahin, amasan tunia, hiche lai muna hung kikhom, hung kalsong, sopi u le nao, nute, pate, chate, ahung kikhom ho jouse, ka ngailutna chibai, Merry Christmas. Tuni nikho hi, MPC ten Huhhingpu pen nikho kipana Christmas mang dinga, thupi sei dinga kouna o nei jasah u hi. Alangkhat a kagel le, Delhi sung khopi sunga hin thusei them tahtah, pastor ho, evangelist ho, kouna tong ho in eitauvin. Keima amol pen, keima amol pen, tunia hitabang chan loupi chang dinga nei phatsahna kouna o kaja chu loupi in, alangkhat a kagel le kakiphalam in, hijongle Pathen in eiphatsah ahi tin Pathen chu kathangvah thotho e. 1989 chun, Thane ga kiti le Maharashtra Indore toh Thane kikah u gamlang le leng khat um ahi. 89 kum chun chi gamlang kichen tah chun Christmas kana mang kha. Christmas kamanpi ho chu koi ham tile, mi nga kahiuvin Christmas kamang uvin. Kami Christmas kamanna mun u chu ipi ham tile, hai phung ho khu kaloi bang uvin, ago ho chu va chu kakiti va, va chu meikoi va Christmas kana mang in. Tu jingkah chu jan lha toh, tu jingkah chu kalunga hung kilang in, kaga ngaito le. Tuni nikho hi mi tamtah Christmas mang nom, mang theilou, COVID-19 jeh a boina jat chom chom ana toh a, ahiloule leiset hinkho ana bei a, Pa koma ana kicholdo tamtah ana um inte, tuni chana Pathen in Christmas mang thei a eikoi hi aloupi kasa in. Thu jan lha chun news khat kana ja in MPC te jong jani lum cha khat chun mi khat abei e ti thu kana ja in. Elizabeth Khongsai apa ham. So, iga ngaito teng le Pathen phattheina ichang uvin tuni chana, chamna lengpa penna iman theina lai u hi aloupi in. Tuni nikho a kasei nom chu, 25 December hi chamna lengpa huhhingpu pen nikho in kum seh ni na mang jiuvin. 25 December, tuni nikho hin huhhingpu apeng mong mong e ti hi aphotchetna hi akimu jou pon. Tuni nikho 25 December nikho a Jesu Christa huhhingpu apeng mong e ti iman u ahipon. Jesu Christa leiset a apeng mong mong e ti itahsan jeh uva nikho khat chu Christmas Jesu pen nikho a iman jou e. Tunia Bible chang sim dinga kadei chu, ajouva scripture sim nun, reading nun jong chu ahin sim tan. Hijongle tunia ken athah bea kahin simdoh kit nom chu, Luke bung 2, Luke bung 2, chang 10 apat 11 chan ken hin sim nge. Kamu thei. Asung hi kiop nasah lou kha no. Kei ka kiop kasah chu, sia jacket ka su. Kiop chu na. Bible chang ken hin sim kate. Chuin vantil chun ajah a, kichai hih un, ijeh inem itile veuvin keiman nangho jouse dinga chu hachangpa kipana thupha kakoupeh nahiuve. Ajeh chu tunin nangho dingin David khopia huhhingna khat apeng tai, ama chu Pakai Christa ahi. Pathen in Bible chang sim u ihom chan in eibohpeh tan. Pathen koma tamna ga nei tong. Pakai ka kipah behseh e tuni nikho hin. Leiset mihem a nahung pen Pakai. Vannoi leiset huhhingpu, michonsete huhdoh dinga nangman. Leiset a nangman nahung pen a, tuni nikho hi nangma pen nikho mang thei dinga. Nangman neipeh jeh uvin nakoma kipa thu kasei, namin theng kathangvah in ahi. O Pakai, tuni nikho hin, laimun a hi, nangma thu le la kahung kihilna diuva hin, nangman phatthei neiboh uva, nangma hin kithopi uva, abul a pat a jou chan geiya nangman phatthei neiboh diuvin, Pakai Jesu min in kahung taovin ahi. Hiche Bible chang isimnauva hin, note tampi khat kahin semin hijongle, ache hi lekhabu chom chom a kahin loidoh ahin. Commentary kana ve in, lekhabu neocha cha kana ve in, hichea hin. Tuna i Bible chang sim chu Luke bung 2 chang 11na chun. Chun vantil chun ajah uva, kichai hih un, ijeh inem itile, vevin keima nangho mi jouse dinga hachangpa kipana thupha kahin pohpeh uve, ajeh chu tunin nangho dingin David khopi a huhhingna khat apeng tai, ama chu Pakai Christa ahi. Luke bung 1 chang 26 na pat achaina chang sung chu ivet le, Huhhingpu Jesu hung pen masat ding ana kisei masatna ho akimun ahi. Juda kho thinglhang kho neocha Nazareth khoa hi Mary hi ana cheng ahi. Mary hi mi vaicha, mi genthei tah, mi banga mi neijou ana hipon. Nazareth kho jeng jong hi kho minthang jong ana hipon. Ache phat lai, che khang lai a chun. Ahinla Mary hi vantil Gabriel in a-in a che a aga kihoupi ahi. Vantil a-in a che a aga kihoupi, chua aseina chun, Pathen phattheibohna channa chule amanu a kona chapa khat peng ding hi chu Huhhingpu Jesu ti hi aga seipeh ahi. Hiche aseipeh laitah chun Mary hi alungkham in, lungkham le lungjinna ana um ahi. Akigin lou pettah ati nalai Bible a chun. Akigin lou pettah hi vantil Gabriel in Mary koma aga sei. Hiche aseipeh chu Mary itobanga lungkham ding tam. Joseph toh kicheng dinga ana um hi, Joseph in ipi lung agel dem, mipi hon ipi lung agel dem, eikikhenpi dem ti lungthim agel laitah hi vantil Gabriel in athu hi aga seichenpi ahi. Chua ahin seina chu, chule mipi hon ipi lung agel diu vem tia alungthim boitah le kicheh lah lah a aum phat chun, vantil Gabriel in nanga kona chapa khat peng ding Pathen Lhagao a kon ahin. Hichu Huhhingpu Christa ahi tin aseichenpi tan ahi. Bible, Matthew lam chu ivet kit na le, lou jaova kelngoi ching ho ati ahi. Lou jaova kelngoi ching ho, akelngoi ma pet le kelngoi ching ho hi mi musit umtah, mi mu neo umtah ahi. Amaho hi akivon nau jong jat chu, akelngoi ba ho bou bou asun ajan a boipi ho chu ahiuve. Jan khang lai hi Pakai vantil amaho koma aga kilah ahi. Phulou changa vantil Gabriel akoma kilah u chu kelngoi ching ho tijatnan adim uvin, alung jong adong tauvin ahi. Ahinla, vantil Gabriel in akoma athusei u chu, ajah jah u chu amahon akelngoi ho asumil tauvin ahi. Akelngoi ho ahaimil uvin, vantil Gabriel in athu hetsah pen u chu mu dingin amaho Bethlehem jonin ache uvin ahi. Ipi jeh a Pathen in Mi musit umtah, mi mu neo umtah, kelngoi ching ho koma hitobang kipana thupha agasei ahi dem? Kelngoi ching ho hi, koiman jong imacha sei lou, koiman jong imacha gel lou, mi noinung pen hin, ahin va vantil Gabriel in akom uva, kipana thupha gaseipeh u ahin. Tuni nangho dingin, atin chuban, kicha hih un, ijeh inem itile tunin, keima nangho dingin, mi jouse dingin, hachangpa kipana thupha kahin pohpeh uve, ti kelngoi ching ho koma vantil Gabriel in agasei chu. Amaho jong, akelngoi u don talouva, Pathen in thupha ajah u, ajah jah u chun akelngoi ching ho asumil tauvin ahi. Asun ajan a, jingkah nilhah a, sun le jan a 24 over kelngoi ho bou, khohsah ho chun, Pathen thupha ajah phat u chun akelngoi ho chu asumil uvin, Bethlehem jon in ache uvin, naosen Jesu chu agamu tauvin ahi. Sopite ho, tunia kasei nom chu ipi ham itile, ihaosat man uva, iche man uva, ibol thei man uva Pathen houpina kichang ahipoi. Pathen lungdei lama ihinkho iman teng leu, o Pathen houpina kichang ahi. Kelngoi ching ho hi mi kitah tah ahiuvin, mi musit ahi vang uva chu ahinkho uva hi mi kitah, mi kineosah, Pathen ging ahi jeh uva chu Pathen in amaho hi alhendoh jeh a amaho hi ana houpi uvin. Tuni nangho koma kaseidoh nom pen chu, mi tamtah gel dan, kahaosat man a Pathen in eihoupi ahin, kache man a Pathen in eihoupi ahin, kabol thei man a Pathen in eihoupi ahi, ahipoi. Pathen lungdei lama chonte ho bou chu Pathen in ahoupi ahi ti kaseidoh nom ahi. Christmas jong ijat vei naman ding hitam? Christmas jong vei ijat vei naman ding hitam? Tuni nikho a Pathen panglouva Christmas naman nikho ding. Tu hi kigel phat tah hin, COVID-19 jeh in kum dang a iman tabang u lunglutna inei tapouve. Tuni chan geiya Pathen in Christmas mang thei dinga ikoi hi, chamna lengpa pi nikho lem thei dinga ikoi hi aloupi in. Hijeh chun tuni ilungkot u hong tin, Jesu Christa kalungsunga apeng mong mong e, ti ho um thim tapou te. Solam mi ching ho jong um thim tapouvin, kelngoi ching ho jong alungkot u hin, Jesu Christa peng mong mong e ti atahsan jeh u chun ho um thim tapouvin ahi. Akinvel a ache uvin, Pathen thu agahil uvin, mi tamtah gospel agaseipeh uvin. Lou java kelngoi ching ho asumil tauvin. Tuni nang le kei jong, Jesu Christa peng kahe mong mong tai. Jesu Christa kalungsunga peng mong mong e ti eiho dinga um thimna phat ahi tapoi. Pakai Jesu pen thu chu ijat vei nang mi koma naseipeh ding ham? Tuni nangho, ibonchauvin kigel phau tin. Matthew lang chu vel le solam mi ching hon. Solam mi ching ho ipi ham tile, amaho hi achena mai mai uva, amahon Pakai Jesu pen lemna dingin sana bego ana toh uvin ahi. Sana chu leng ahung hi ding avetsan ahi. Bego chule thempu hung hi ding avetsah kit in. Mol le akhan in, chonset jeh a eiho khel a hung thi ding avetsah kit in. Tuni nang le kei, Pakai Jesu pen kahe mong mong tai, kalungsunga peng mong mong tai. Ipi ham Pakai a dinga ipeh diu chu? Ipi ham Pakai a dinga ipeh diu? Solam mi ching ten thil loupi tah peh u chun nang ipi ham Pakai dinga? Pakai Jesu nangma navahchoina dinga chu ipi napeh nom, ipi napeh ding? Sopite ho, tunin ibonchauvin kigel phau te. Jesu Christa koi a dinga peng ham cha jong hephalou a, Jesu Christa penna lam jong jon talou, eima nopsahna lam cheng a jon a le Pakai phattheibohna chu ichan lou ding ahi. Mi tamtah in Christmas hi, Christmas jong hepha talou. Anom aning a hinkho aman a, anom anom a aman a. Ju nom sa nom a aman a Pakai Jesu penna lam jong. Koi a dinga Jesu peng ham ti jong helou. Hinkho mang tamtah um. Tuni nang le kei jong ihi kha mai thei. Jesu Christa keima dinga peng mong mong e nati a le. Tunin Pathen toh naman khom hinam, Pakai toh naman khom hinam, tunin ibonchauva ikingaito ding kanom in ahi. Jesu Christa kalungsunga peng mong e, ti te dinga um thim nom tapouvin ahi. Pathen chu avahchoi uvin, Pathen thu ahil ta. Hijeh chun tunin, ibonchauvin ilungkot hong untin, Pakai nangma kalungsunga hong in a hung kisem in hung peng in ti soh kei dingin Pathen in eikou u ahi. Huhhingpu Jesu Christa nang le kei dinga hung peng ahi. Muthim lah a vale ten jong khovah chu amu tauvin ahi. Chonse te jong khovah chu amu uvin, chonse te jong lampi chu amu uvin ahi. Pakai Jesu hung peng nang le kei dinga, nang le kei huhdoh dinga hung peng ahi ti ibonchauva ikisan pai ding kanom in ahi. 1988 year, 88 kum chu hintin, military tua Wagah border atiu Punjab, Amritsar to Firozpur Wagah border. 88 kum chun, chi Pakistan border a army ho toh Christmas kana mang khom, military ho toh. Achea lai tah chun army ho chun mei tih ding ima jouse bol ding ti, amaho chun Jesu Christa pen dan thusim jouse action a tho in, kei chu mei tih duty nei pansa. Thingtum tamtah tah chu keima lhutna kalhut loi loi jeng ahi. Tua Christmas kana man lai tah chun kalungthim a thil khat hung kidang. Tutah jeng in, o, Pakistan toh India hung kidou le i kiti da. Kalungthim a um jeng in, kachung langa chu amahon thalui ta bol uve. Duty po jong keiho asunga chu Christmas kaman uve. Kana um lai chun kalungthim a um na. Tuni nikho hin, kakom, aban ban in thupi seipa South India ho hin. Tuni nikho hin Jesu Christa kalungsunga apeng mong mong e ti sese hung ding uvin tin. Alah va, ju kham a kham jeng. Lungset tah nangman tuni nikho kahinkho hi kanop kaning a namang jong ula Pakai. Nangma penna lam hi hepha talouvin, ju nom sa nom a tam kana kimang sa ji uve. Jesu chu koi a dinga peng ham ti jong kana hepha pouve. Pakai tuni a tha ve. O Pakai, nangman in thupi tah jong nalheng talouva, Pakai building jong nalheng talouva. Leiset a nachate nangailut behseh pongin nana kilhen tah e, Pakai. Koima lhunna dinga jong umlou, koima lhunna dinga jong umlou, nangma nana lhun tuni ni. He Pa, nangma chu apeng mong mong e ti katahsan. Leiset. Tuni kamasanga chate ho, naote ho, Christmas ijat a na. He Pa, nangma penna lam jong ana hepha louva, ahinkho aning a namang um tah a tunin o, alungkot okpin. Pakai, nangma chu kalungsunga peng mong mong e, ti kakihet sohna dingin lungset tah in tunin. Nangma neihoupi ding uva velin katao kit in ahi. Pa Pathen, kangaito teng le o, nangma hi koi a dinga peng ham ti jong hepha louva, kahinkho, kanop, kaning a kana man u. Ana e Pakai, tunin apha ban neihoupi. Nangma pen kahe tauve, kati uva le o, nangma thu le la hi kasei phong diuvin Pakai tunin, teo nangma hin pon. Avelin kataopi kit in ahi. Thahatna nangma hin pen lang, loupina nangma hung kithang pen lang Pakai. Pakai, yes. Ka genthei tamtah na da. Tuni nikho tei jeng o, anai pa, nangma jin leiset a. Van khopi theng nangma nan dalha in leiset a. Nangma, ka nan ko sa. Keima ho, chonset jeh a, hung thi dingin nangma ka hung ping Pakai. Pa tunin o, ka bonchauvin ka lungkon u hong in la. Nangma phatthei nei boh un la. Vangdei boh kei kong tao. Pa Pathen, nangma penna lam, anei hepha tai hijong. Tunia thabeh nangma chu apeng mong mong e ka lungsunga Pakai. Ka tithei soh kei na diuvin nangma ka lungsung uva phatthei boh ding ka tao kit in ahi. Pakai Pathen, tuni nangma ka bonchauva, nangman phatthei nei boh uva, nei umpi diuvin Pakai Jesu min in kong tao kit in ahi. Kei emotional ka houin, ipi ham tile. Pohnatna hi tamtah ka nei jin, mi tamtah Jesu pen phephalou Jesu. Kei naopa jeng tah jong ka noiya pa hi. Ju nom sa nom a kithem in 24 hour ju adon in, go mang mang, go mang a het in. Prayer cell lam kai, ko khat kai ve. Jan ha jong chun la ju kham pom in ei hung. Ano in. Kei jong ka sei in. Jesu Christa ka lungsunga peng e ti na kihet mong mong hinam kati. Achu kham pon chun anu. Chapeh na nei ho ve tin ka Jesu ne. Ipi ham tile aman. Akipena, pena Christmas ho, hol jong hi khat di, jong aba phat lou na jong um ji. Ningkum a Christmas vang vang chu ama hin record ka mu e, ipi record na mu ham tile. Hol insung khat ve cha jong ka mit ka ga lha lut kha poi. Hichan geiya chu hinkho aman ahi. Jesu Christa koiya dinga peng ham, ama dinga peng ham. Koiya dinga peng ham chu ahi ama. Hinkho anop aning a mang ahi. Tunin nang jong ka naopa tabanga hinkho na man kha na. Tunin Pakai in na kou ahi. Pathen in na kou ahi. Jesu Christa keiya dinga peng e ti. Na kihet chen mong mong a na tunin athah ban. Pakai Jesu pen thu hi nan san nan lhang seipeh dingin Pathen in na kou ahi. Na jen na vei a umte ho seipeh dingin Pathen in na kou ahi. Lou java kemu sing ho, tolhang a hon Jesu Christa pen a jao jao um thim tapouvin. Aning uva kital uvin in aseipeh kal ngah lal uvin. Amahon jong, akemu chu no 24 hour kemu a boipi. Aheimil tauvin ahi. Angailut pen akemu ho kisan angai, aheimil uvin. Jesu Christa pen thu alungsung uva pen tah jeh chu amahon aseipeh uvin. Hitobang chu tunin Jesu Christa hi kalungsunga apeng mong mong e ti vang a. Tunia kipat a gospel Pathen thu hi iseipeh diu hi bonchauvin. Pakai apeng mong mong e kalungsunga tia kisan ho ma la lungset tah. Jachat lou pen tunin Pathen aume. Pakai. Chulai na hung ding kei Pathen koma kan taopeh ding. Pakai Jesu tunin kalungsunga peng mong mong e kakisan tai. Jesu Christa kalungsunga peng mong mong e ti jouse lungset tah in chulai na hung ding na Pathen koma taona kaneipeh nom in. Hichun koi jongle jachat lou pen Pakai Jesu kalungsunga kapensah nom e, kapensah nom e ti jouse chulai na hung ding na Pathen koma ka. Hijeh chun tunin jong nang le kei jong Jesu pen lam hepha louva, Jesu koiya dinga peng ham ti hepha louva, koi na man kha pa le. Tunin athah pen kigel phau tin, Pakai lam jon le Pakai lam kan jing te ti kanom in, hichu kaseidoh nom in tin. Jesu Christa pen nikho hita jongle, koi tabang atahsa chunga natna nei, TV hen lang ajeh lou le, ipi tira. Songvei ahilou le, alolna ahilou le, atungtut, ipi tira, kongnat, thajungnat, nei na um uva le, lungset tah in, jachat lou pen tunin, chamna lengpa pen nikho ahi toh kilhon in Jesun damna nape ding. Amen. Jesun damna nape ding hin, hijeh chun lungset tah in, kongnat hihen lang, lolnat hihen lang, chule migraine nei, lukhing natna nei ho hihen lang, chule songvei na um uva jongle, amasa lang, amasanga hung ding uvin lang Pathen koma kataopi nom e. Na natna laitah chu nasei ding, na natna laitah chu kahung tham ding, Pathen koma, Pathen katahsan jeh a nadam nahi. Pathen katahsan jeh a chu tunin chamna lengpa apeng mong mong e ti natahsan jeh a tuna damna namu ding e. Chuchu kaseidoh nom e, koi tabang taona ngaicha veng veng ama le, chinatna kanei hi tunin kadam nom tai ti jouse. Masanga hung ding lang Pathen koma katao. Pakai, sutang hin bua, anatnau, akeng bula pat a luchan geiya thohna ho jouse nangma hin tolmang a, athei boh dingin Pakai Jesu min in katao ding. Amen. Chan chu hin tin, chule kan seidoh nom kit khat chu koi tabang taona ngaicha ama le message jong in thot thei hin, ajeh chu Pathen koma kilhandohna kanei in Pakai, 2020 sanga 2021 hi kaphat atamjo hi fasting prayer, adamlou ho taopina kimanchah dinga Pathen koma 23 ni a chu kilhandohna kanei e. Hijeh chun koi tabang hijongle lungset tah in jachat pou te, ijachat lai chan a chu itahsa chunga natna um ahi. Jachat lou beh ding ahi. Jachat lou beh a nanatna hung sei jouse Pathen koma kitaopi ding ahin. Hijeh chun akimkhat chu ipi ti ding ham, Holten operate ding tin lhagao gilou toh kivop jong um maithei, ahiloule nakong chat mo, ahiloule ajat jat, natna jat chom pu jong na um maithei. Hijeh chun nangman chin appointment chu nin thotna le Pathen koma nakitaopi ding ahi ti chu kaseidoh nom kit in tin. 2001 hi atamjo hi keiho inkon jong commitment kana nei uvin, Pathen koma tun 2020 sanga thupi jo, hoijo cheh a hinkho man ding, kipedoh ding, fasting prayer hen lang ijakai a kipedoh ding ti hi kana kilhandoh, kachate jousen jong paper a thil kajih uvin, 2020 a kabol khel ho jouse chu kajih lhauvin, nui jat jat jong kaum uvin, kachapa in asum gu o kisan jong ahin jih in. Ajo sei lou, jo sei lou ahin, asum gu ho ahin jihna chu ipi ham tile, anu in 10,000 lang amansah khan bank a koi in, kachapan ana gu in. Aseidoh lou pen, anun counseling abol vang khat chang seidoh. 23 ni a chu kachapan lekha ajih. Achu chu meiya kagong ahi. 2001 a kipat a hitabang hi um taponte, tia kakihahsel. Akei jong in kabol khel ho jouse chu kajih in meiya kago vang in. Kabol khel khat chu ipi ham tile, ningkum 25 December hi kaloinu pen nikho ahi. Tujan pung 12 second khat chun kachaten celebrate abol uve. Ka imut na hin, akithim hou chong chong u chu kaja in, bathroom a asol uvin, akoudoh uvin, kin tat lai a on uvin, cake ima jouse ready, happy birthday sa. Kei chu lupna chunga kaum in. Ahinla, Nikum Christmas a chu ka loinu hi gift ka pe lou hi. Achi jeh a chu 23 ni a chu ka bol khel e ti mei a ka to ba, tua kipat na hi ta lou ding. Jinei jouse kihe dem na jinu gift, na jipa gift na pe diu ahi. A birthday ni kho chi a chu ka ji, ka bol khel e Pakai, tua kipat na hi ta lou ding e ka tin. Kei jong, tuni nikho a pen nikho kei ipi ka bol ham. Amu ding hin, ajou a chu hin kol kol hi. Ahivang a phone ka lah pi poi, ipi jeh ham tile. Hapta thum tah hi ka khol in ipi pen adei ahi ta e. Ka tin ka lungthim ka khol, ka khol. Langkhat ka gel le. Dukan a ka ga chen. Lipstick thum. Khat chu 500 nalai, 1500. Lipstick thum toh jacket khat 3500 man. An, 3500 ka vet na le chi kilom pen in te ka ti. Bol thei bol mo a packing ka bol, ka sel, ka sel jing ahi. Ka hetsah lou ahi. A che nomna pen ka hol a. A che nomna pen chu store room ahi. Chia kona che ding, chia kona che ka hisap soh kei a ka mu ding na ding lai tah chun. Hoitah in ka koi pen packing ka bol a chunga chun letter hoitah ka jin. I love you so much. Ka bol khel ho jouse ngai ngai ngai. Ka tin hoitah in ma jouse ka tin ka koi pen. Amu ahi ta, in kol kol jing. Ahi ma te phone ka pi ka. Ka bol khel vang chu ta bang. Bol ding ahi nupa kikah, bol teitei angai ahi. Relationship build up. Eima, eima kitahsanna um e. Nupa hung kitahsan lou teng le insung boina um e. Kitahsanna angai ahi. Ningkum a kana bol jou lou jeh chun ngaidam ka thum e, chia chu ka jeh a ka bol khel ka. Sopite ho. Hijeh chun tunin jong nang le kei i bol khel ho, chamna lengpa pen ni toh kilhonin, kingaidam to soh kei utin, i toh khel ho, i bol khel ho, i sopi u le nao, hihen lang, insah in thang hen lang, i naote ho toh, i kilungnop mona ho jouse, pailhau tin, Jesu Christa apeng e, apeng mong mong e ti tahsan a tunia kipat a thah pen hinkho mang dingin nabonchauvin kahin tem u chu kaseidoh nom in tin. Chule, nikum a Christmas a keiho koma hung ho, aum nom nalai uva, aum sese a khut hung pu te ko. Ka nang min adang la. Le, aum in na. Ka pachat mama jing uvin amaho hi, ka chate jong tuchan a sumil thei pouvin. Ajeh din evangelist Hencha hi, asumil pouvin e. Tuchan a ka houbung mite ana sumil lou uvin. Ipi jeh a kasei ham. Pao le ham ahepouvin ahin vang nahon. Kitoh ding a nahung lam u Christmas la nahung sau chu. Tuchan gei khom hon mobile a record ti khom Christmas ni ti le a la uvin. Chamna lengpa kol bon jong asau uvin. Chijeh chu tuchung COVID-19 in isuboi lou le Munirka hi Christmas ana man lou ti. Pani pan na keiho lunggel a chu gari ni hen lang ipi jong le booking bolpi jong le hon uva thil a ding kana gu nu hen chijeh chu. Na vang phat uva hitai lai na man u hen. Ti chu kaseidoh nom hin tin. Koi tabang achaina a, kana sei bang chun, taona ngaicha ho chu phone number a kiheto tin, taona hi nahung kineipi jing diu ahin tin, nangho jong taona neipi jing diu, Satan gal kisat ahin, hijeh chun, tukum hi 2001 khu ahile, 18, 19 years ahitan. In lam kamu louna hi. Kachate, kanu vang vang khu 19 years complete ahitan. 2001 hi ahilou le, tukum thah hi, i kati dem u. Chapang ho jong in lang che dia nom uvin. Kei hi kaboi ding ahi chun chate kisut nom nom, taona nei hel diu kanom in. Nei mu nom uva, thil ijakai ong nom le gamla jong ahipon, naicha hin Panipat a nahung kholjin thei u ahin, nadei dei nahung kichoh thei u ahin, athupi jong ahipon, tulai numei tamtah hi second hand lunglut ngen nei hi diu hintin, chea jong nahung vah thei uve, chuchu kasei nom e, kakipah e, hichan chu hitahen.